Di tmura deg i ḥemmlen medden iɣersiwen d lehwayec, yal axxam ad tafeḍ deg-s yiwen neɣ sin. D ibabbaɣaten, d iɣerdayen, d ifekrunen, d ifrax n ṭṭawes, tikwal ula d izerman. Yiwet akkenni n tlemẓit tewwi-d s axxam-ines di temdint yiwen uzermuc amecṭuḥ n ṣṣifa n boa. Meẓẓi maḍi. Yerna azrem-nni yecbeḥ ayen din. Aglim-is d aberqac, d aleggwaɣ, yettirriq am leḥrir. Tufa-t iman-is di teẓgi. Iffer deffir weẓru, yettectutum am win yulwan. Seg wakken meẓẓi, yuḥnan-d wul-is, iɣaḍ-itt mačči d kra. Ad yili ulac yemma-s. Tnuda. Tnuda akk ibaqqan-nni n teẓgi, amal ad d-taf taxjiḍt-is d watmaten-is. Ulac. Tekker terra-t deg usegres-ines, tewwi-t s axxam. Tga-yas amkan i tguni, tessa-yas ula d tarakna n taḍuṭ akken ad igen fell-as di tegrest. Tuɣal tettaɣ-as-id tibɛucin, ijirmḍen, sakin d aksum aleqqaq. Daɣen tessnam-as učči n wayen ur yessin: tajilbant, timellalin, aɣrum. Netta daɣen yuɣ yid-s tannumi. Izga iṭṭef-as iḍudan-is, izzi-yas i wammas-is d iɣallen-is. Ittectutum ɣer tama-s mi ara d-tekcem. Allen-is zgant reqqent d timest. Asmi ibeddel taglimt i tikkelt tamezwarut, iga taslest, tefreḥ imi yettimɣur. Anda tedda ad yeddu, tettawi-t mi ara tinig, mi ara truḥ ad tmerreḥ. Werǧin terfa fell-as mi ara ijeffel. Ur teggan ara alamma teslef-as akk. Tikwal iɣeẓẓ-itt cwiṭ, dɣa tettaḍsa. Tettcirriw, tessudun-it seg uqerru alamma d taseṭṭa-s. Ula d argaz d wid wi tettili, tikwal yettasem ɣef uzrem-nni. Ikerh-it. Iqqar-as: "Ad tefkeḍ icinwaten ad t-gen d tagelda." Tferreḥ mi ara twali ibeddel taclimt. Atan dɣa simmal yettimɣur, nettat simmal tferreḥ. Tikwal tettawi-t iggan yid-s. Yiwen wass, terra-yas-tt s lewhi, iḥbes učči, sakin yuɣal iḥbes ula d tissit n waman. Yerna ur yetteḥdiqir ara aṭas am tazwara-nni. Akken mi ara temmeɣ ad as-teslef, ad issers iman-is, ad ifk mayna yettismiḍ ula d aksum-is. Deg wass ur ittqerrib ara ɣer-s. Deg yiḍ, iddeggir-itt, isferfud-as, ittezzi i wammas-is. Iqqim akken tlata wussan yugi ad yečč. Tugad fell-as ayen n dir, amer yuḍen neɣ innuɣna. Tekker-d azekka-nni, tger-it di tsenduqt-is, tewwi-t ɣer ṭṭbib iɣersiwen. Imuqel-it akken ilaq, azrem-nni yers, yerked, ur as-teqqareḍ ara akk d azrem. Yenna-yas imir dduktur-nni: "Teẓriḍ a massa, ur yelli wayen i t-yuɣen ihi. Wagi isem-is d azrem. Xas d kemmi i t-iṛebban, tgiḍ-as leqrar, ad yuɣal alamma d tasulalt-is. D ayen ijerden di l'ADN-ines. Ihi annect-nni akk i s-tenniḍ yella s tidet. Acu i tfehmeḍ akken? Tella tmusni-m kan. Taggara asferfed-nni akk n yiḍ, mačči d aḥennec i yettnadi. Netta akken kan ad iẓer anwa lawan di ara tɣefleḍ neɣ ara teẓreḍ di naddam. Yella yettheggi iman-is. Azrem d azrem n boa. Dadda-m yettqissi-kem, akken kan ad ig amkan ilaqen deg ufewwad-is yettnejbaden, imir ad kem-yečč. Amek ara yamɣur ma ulac? Ur yelli s ijirmḍen." Tettewtew, tenna-yas: "Anef-as, ma yezmer ad iyi-yečč. Acu kan, ad issegdi timest yellan deg-i." Terra-t-id yid-s s axxam, teslef-as, netta ahat ihegga iman-is i yiḍ. Ad tegzem-as aqerru s ucaqur. Argaz-is yettaḍsa, nettat tettru. Ugmeɣ-d asentel-agi si tedyant ɣriɣ-tt deg yiwen n weɣmis s teglizit tamarikanit, Azrem yeččan lall-is, s tmerna d tira taseklant.